Afanasiy Karakalçev Kıpçak küüyündän insan örnek gibi hepsimizä, nicä lääzım beenmää kendi işini. Karısınnan o tanıştı Berdänkalarda. Büün dä onnar bilä kol-kola gidärlär yaşamakta. Evlendiynän onu aldılar askerä. Sora, nicä Afanasiy Semönoviç şakadan söleer, o üüsek uura kalktı, ona verdilär maşinayı. Da 2011-ci yıladak o işledi şoför. Afanasiy Semönoviç bostanda bakıcı da işledi. 65-incidä askercilii başardıynan Rusiyada o geldi geeri Moldovaya. 66-ncıda Afanasiy Semönoviç girdi işlemää kolhoza, neredä çalıştı 50 yıl. Afanasiy Karakalçev büün dä havezlän getirer aklına kolhoz yıllarını. Kolhozda Afanasiy Semönoviç işledi çok erdä. 82-nci yıldan o işledi samosvalda. Pek çok papşoy, semiçka, üzüm taşıdı. 3 yıl служить ettim. Geldim evä 65-tä, dekabrä. Вот. Ondan sora устроиться oldum 66-da kolhoza. Устроиться oldum, erdä, samosval. Da işledim samosvallan 82-nci yıladak samosvalda. Sora verdilär bana, bu geldi kolhoza, четвёртый kvartalda maşina kabletmää. Da verdilär, işte, Gorkiydä maşina kabletmää. Da bän gittim, пригнать ettim Gorkiydän maşinayı. Вот. Ondan sora da işledim maşinada. До 10-го года işledim. Пятыйда çıktım pensiya, пятом году. Sora уже bu, это, 11-inci yıladak ne türlü işledim bän şoför. После пенсии da işledim 7 yıl. Çıktıynan pensiya Afanasiy Karakalçev taa 7 yıl işledi kolhozda. Şindi karısınnan götürerlär ev çorbacılıını, tutêrlar kuş, hayvan, bakêrlar avşamneyin haberleri, maasus ne olêr devletimizdä hem dünnedä. Afanasiy Semönoviç şükür eder, ani herkezi onun uşakları buldular kendi yolunu yaşamasında. Kim dä gitti aşırıya işlemää, unutmêêrlar onnarı. Afanasiy Semönoviçin var kahırı, ani şindiki vakıtta gençlär uzanmêêrlar işlemää toprakta. O getirer aklına, ani ileri onnarın anaları, bobaları küçüktän taasnaştırardılar onnarı topraa. Onuştan o hep söleer, ani onnar kolhozda duudu. Semyada biz tek karıylan ikimiz, dört tä uşak. Kolä 86, Fedora, это, 66, Fedora 68, 76 Petti, 82 Vasi. 10 yıldan zeedä işledi Balkanaşta, o, oreh, cevizliktä. Kolä işledi. Sora Vasiyi dä aldılar oraya. Vasi dä orada işledi. Sora oradan уже neresidä ne türlü сократить ettilär. Da ondan sora rahatı da işledi ohranada Kolä. Da gittilär şindi Germaniyada. Altı semyayı da gitti. Afanasiy Karakalçevda 50 yıl staj var kolhozda. Afanasiy Semönoviç annadêrkan o vakıt kolhoz için söleer, ani kolhoz onnarı brakmadı, ne lääzımdı, hepsini vakıdınnan verärdi. Afanasiy Karakalçev söleer, ani o vakıt insan taa topluydu, bütün ürektän savaşardı büütmää bereketleri. Afanasiy Semönoviç annadêr, nicä o vakıt kolhozda işlärdilär brigadalar, üzüm, alma hem başka işlär topladılar. O vakıt kolhozda ne, ani uborkada ozimka, ozimkayı taşıyêrız. Sora çekederdi papşoy, semiçka. Orada işledik. Ondan sora уже üzümnär. Üzümnär dä var. Portretim dä var, уже bakêrlar kim ne istedi, portretleri dä çıkardılar, geldilär şkolnıylär. Biz zavoddan taşıyêrız üzüm. Вот. Kolhoz o zaman nelär büüdärdi. Çeketmää şindi nesnelerdän başça. Dört saat brigadası, sekiz vinogradnıy, sadlar vardı. Alma, erik, vişnä. Вот. O zaman hepsincä vardı. Şindi var. Afanasiy Karakalçev umutlanêr, ani gençlär dä olacek işçi, nicä insannar ileriki vakıtta, isteer olsun uygunnuk, birlik küüdä hem dünnedä. Bän nicä kolhozda duuduk, kolhozda da nesnä, işledik. Boş saalık verdi. Da kim dä желать eder, молодёжь da işlesinnär bizim kadar, ne kadar işlettik. Da olsun мир на земле. Da bölä dua ederim. Hepsicinä здоровье. Afanasiy Semönoviç sayêr, ani sadim kendi topraanda lääzım işlemää, kaldımaa kolhozu üüsek uura, nicä ileriydi. O şükür eder, ani insan kaybetmedi topraa. Neçinki toprak herbir vakıt insanı doyurardı, çizgiledi Afanasiy Semönoviç.